Nevbetten tış parlament saylavları içün bülletenlerniñ 84 faizi endi azır. Poligrafkombinat Ukraina gece-kündüz üç denişte çalışıp başladı. Saylavlar ötkerilmesinden yedi kün evel episi bülletenler azır olması. Bu 60 milliondan ziyade, er birisiniñ sekiz seviyeli qoruvı bar. Bir mandatlı bölgelerde rey berüv içün bülletenler mavı-boz tüslü, olarnıñ uzunlığı 60 santimetr. Bir mandatlı bölgeler içün bülletenler qum tüslü, er biriniñ uzunlığı farqlı, eñ qısqası 20 santimetr, eñ uzun 80. Bülleten dizayni deñiştirildi, ilk sefer deñiştirildi. Ukraina Yuqarı Radası qubbesiniñ üslüpleştirilgen resmini qoşuldı. Це стосується саме дизайну зображення. Bülleten dizayn deñiştirildi. Ukraina Yuqarı Radası qubbesiniñ üslüpleştirilgen resmini qoştıq. Pek zemaneviy şekilde. Keçken sefer böyle dizayn olmağan edi. Bu ziyadece zemaneviy Ukrainağa kelişe. Виготовлено по одномандатных округах. Bugünde bugün bir mandatlı bölgeler içün 26 million bülten azır ve çoq mandatlı bölgeler içün 27 million. Memleket tışındaki bölgeler içün 469 biñ bülten. Episi olıp bu 53 million 50 Episi olıp bu 53 million 500 biñ bülten. Kerekli miqdarnıñ 84 faizi.